puso na anaayat, nayawen di agresat, Jesus ken kadi servini, daytoy puso ken bagini, Jesus ken kadi servini, daytoy puso ken bagini. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako magkara kayo. Hasta kumagat ken ka. Siraman tayo ti kararag kayo. The special intention, the Jed ken Benitaro. Basta amat ni Pagyaman, ni Abilar. Basta amat ni Gyaman, Panagpasangay. Ni Manang pong Rafaela. Tatarambakan tayo ti Fiesta. Dagiti sa Santos, San Miguel, San Gabriel, ken Rafael, dagiti Archangeles. So dagiti na daulo dagiti Angeles, ti soldado ti Apo nga ibabaon na tumultulong magprotektar mangitid ti mensahe na dawagan tayo na agad-adak mga tisibay tayo na isoda ti man salsalwag ka na tayo. Tanor may kalita makirano di tilet na santo na misteri bigbigan tayo dagiti basbason tayo kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kani, Ako kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kani, Kristo kaasyan na Apo kami. kaasyan na kani. Ako kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabali na Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan na iti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, kat dito itaga, kapya ka iti katao, anaimbag ti panagnak na kenda. Ipunan nagdaka, itanok daka, pagpagpabanda ka, daydayawen daka. Agyaman kang ka, gapo tinayong daklan na dayayo. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama magkapalit amin. Kat sika Apo Yesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Sika manikat kay ibasbas ti lubong kaasyan na kami. Sika manikat kay ibasbas ti lubong awakan ka daytoy araw. Sika situtugaw iti makandawan ti Ama kaasyan na kami. Yan tamay siksika Yesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti Katuan. Iti tinupuyo ti Espiritu Santo. Iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos na kagasgas dao ti panangornos mo iti panagserbikan ka dagiti Angeles ken tattao. Ipaay mo kadi kadagiti Angeles nga kankanayon nga agserbikan ka sa dilangit sa lakni banda kami iti amin na pagdaksan. Kabayatan ti panagbiag mi ditoy daga gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyo ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adlaw iti libro ni Propeta Daniel. Siya ni Daniel, bayat ti pinagburbuyak na isaad dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa si David iti agnanayon, iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas lang niebe ti kawes na, umasping iti kadalosan adelana ti buok na. Agay ayos nga apoy ti agapu iti trono. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana, ket linaklakasa dagiti adday ti sangwanan na. Nang rugi ti panangukong ket naluktan ti libro. Iti parmatak iti dayta arabii, nakita ti maysa a tao. Umas asideg ket linikmut dagiti ulet. Imasideg ti si bibiyag nagnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadya ti panakabalin, dayaw ken naarya na panagturay. Tapno agserbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon. Puli ken pagsasao.
Ang nanayon ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Tisa o ti ap, Agyaman tayo ti Diyos. iti saklang dagiti angeles, kantaak iti pagdaydayaw, kantaan ka iti pagdaydayaw o apo. Isang lang ni Angeles, kantaan ka iti pagkaidayaw o ako. Agyamanak ken ka o apo iti angin ang pusok. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti angeles. Agrukbabak iti sanguanan pinasantuan ang templo. Ket agdaydayawak iti nagan mo. Isang lang dagiti Angeles, kantaan ka iti pagkaidayaw o ako. Gapu iti kinamanagayat mo ken kinapudno. Taimpakitam anaturay tinagan mo kadagiti ken dagiti bilbilin mo. Impamag na imawag ken ka. Pinapiksanak ti bileg mo. Isang lang dagiti Angeles, kantaan ka iti pagkaidayaw o ako. O apo itanpokdakan to dagiti amin nga ari diti daga inton mangegda dagiti kanin. Ikantadan to dagiti aramid ti apo kastamet tinaindaklan at dayag na. Isang lang dagiti Angeles, kantaan ka iti pagkaidayaw o ako. Bulan may di pagarian ti apo kas maibagay ket amin to maited to ken ka. Ti Apo at nakumaka na kayo. Basta kumakin ka. Di pa na kayo nagawag kinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Ken ka o apo. Idi makita ni Jesus nga agturong ni Natanael itiyan na kinunana may papanken kwa na at to'y tipodno nga taga Israel awan kinkwa ni ti anyaman na kinaulbod. Kasano ti pan nakaamong kanya sinalutsod ni Natanael. Itay adda ka iti sirok ti kayo nga igos sakbay nga inayapan na ka ni Felipe nakita kan insongbat ni Jesus. Maestro insongbat ni Natanael, sika ti anak ti Diyos, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadiga po ta kinuna ka nakita ka iti sirok ti kayo nga igos kinuna ni Jesus. Makitam to dagiti daddadakil pa abambanag ng daytoy. Ket kinunana kadakwada, ibagak kada kayo tipodno. Makita yon to nga aglukat ti langit, ken dagiti angeles ti Dios nga umuli umulog iti anak ti tao. Ti ebanghelyo ti Apo. Tayo Ken ka o Kristo. Yasta dagiti arkanghel. Angeles. Dagiti angeles ke isuda ti nagserserbi nga napudno iti Dios. So nga Miguel, Arkanghel, Rafael, Gabriel, Gabriel ti mensahero ni iti Dios nga napanangibaga kini umuna ni ni Zacarias nagparang agsikugto ni bakit mo bakiten ni Elizabeth nagdidiagin magpupuor ti insenso ijay templo. Hindi man ni Maria kunana nagparang man isong anghel ni Gabriel kunana ni nagsikog kanto kunana ni Maria kasama mapasama kita ni kasinsin mga bakiten na ganan na masikugan inam abulan ng disikog na isa tinangibagaan na. So, general ke Annunciation March 25 puntaran maging ganat di December 25 na iya tinagalaan da. Kustos to ang at anghel. Taurin niya Apo Isus na mismo kuna na makita yon to makita to kuna na kini Natanael. Nakita mo to naglukat ti langit kanda giti angeles ti Dios na umuli-umulog ti anak ti tao. Ijay. Sa sunod-sunod ka kay bumakit mo na tati anghel. Nagtugpon na tamo eh. Nagkabaw to nga ta.
Wala ito may sungsungbat na nga mauawatan. Bumakit nga tati anghel. Handa nga bumakit at pure spirit ta. Handa nga lalaki o na babae ta spirit o nagarot. Kuna ni St. Francis o Pasisi kuna na makakita. Kaya anghel ken padi kuna na nagparintungan na. Huwag mo na di padi tapaya. Kaputi sakramento tinasanto ng misa. Kung kuna na may sa nga nagpuna nga nagiti anghel apalan na tayo. At apalan na ti tao. Taapaya ti tao kuna ni Timao niya na ganan. Idibim mabati anak ti Diyos. Insuot na ti kalanglang tayo. Datay iso kuna na giti angkel kanok magapal daw kung kuna na kanong madagiti angkel ka sana all. Nakalanglang tayo nga rin ni Apo Isus na tayo ti kinok. Kaya iso na awan ti image na nagparang lalaki kasla tao. Kasla tao na nagparang na mga kas tao. Mamanya din nasayat ka rin yung anghel. Iso na ti nagtalinag na nagpunod ng agserserbi ti Diyos. Ni Lucifer, nakalagay yun ni Lucifer. Ang siya ni Lucifer mo kasi ng Diyos. Ni Lucifer, iso ti maysa nga nagsukir, legion. Iso ti dadaulo tangam kayat na ti agbalin nga Diyos. Iso nga simina. Ti kayat na sa ti Lucifer, he disobeyed God. Ang nagsukir, ang nagtudyo iti Diyos ni Lucifer. So nga nagtudyo iti Diyos. Ni Lucifer. Anya tira ni dagiti anghel. Nagtuloy iti Diyos. Anya tiramid da ni Gabriel, mensahero, ni Michael, protector, iso namang protector kanya tayo, ni Raphael, I think, provider. No, niya ang kamali na yun, akumda. Hindi ang everywhere, ada kanya tayo. Ada to ang amang subsubay ka kanya tayo, so nabintas mo, and devotion ka dagiti angheles, ada nga makilanglangan ka na tayo. Dito sa balin, ang absat tayo di sa balin, pamatik ka dyan, kamuno kasalupan ng ilawang-lawang dito reading tata. Liklik-likan na handa nga mamati ti ang anghel. Handa mamati ti kasya na. Anya wag na mensahero niya po Diyos, sulat ti mangidanon niya mensahe. Adamot guardian angel tayo, individual ko na tayo dito. Angels are everywhere. O rin na siya at ibabaong ko di guardian angel ko. Nagdo makibaong ko. Hindi siguro na itong parang na nagdongsa pa di guardian angel ko iso nga. Nagdongsa siguro. Naman ada mabalin tayo magpatulong. Hindi yan. Darba ako. Tapi din tatlo magati kang runaan niya ako. Wala ko muna na tayo. Agtoka, agsao ako may timay sa recollection mo no. Tayo sa muna tatlo umunakan. Nag-guardian angel ko. Yung karugyan agsawitan. Lokatang di panunod at tapno nakasagana tanto. Kakaasim mo dito yung guardian angel ko na doon matalokatang di panunod na kung nag-sermon di na kayo malukatan tama tayo nga dong-dong sa pantulago panunod yun. So kakaasim mo dito nagbanlong matrabaho na dito guardian angel ko may mga re-rein kanya. Hindi yan dada realidad ang ada. Dawatan tayo panay babada, dawatan tayo di panulong da, dawatan tayo di protection ni St. Michael Tata, kin lagi di kadwa ni Raphael ken dari ti Archangeles tandada. Anya mo tiyo ulit tayo aramidan, umuna agtudyo iti Diyos. You are like an angel if you obey God. Obey to God. May ikadwa, be an angel to everybody. Mabalin tayo man nga, kung kasmay sa anghel. Numarin na nga nasaya at ka, tumulong ka, so diya ko nada, sikat yung anghel ko. Kano ag-disobey ka, hanya di ko na sikat yung demonyo, tibiyag ko. May mayat na laklakan sa mo na dyan. Nakakam tayo dyan, balik na demonyo, tibiyag kita. Sikat yung anghel ko. Kuna na dyan, doon tayo. So mabalin tayo mati, agbalin nga anghel iti, dadong mga tao. Makaitin ka di isang ragsak. Naka-anghel ka mata. Naluro pa nga dito mo. Sakit kinagam. Demonyo. Kadawatan tayo pa nang ibabaw. Nalitiya anghel. Tu'y puspos
Kristo, pagka tayo kandiliti adaton tayo makaiayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo yaman lang pagkat iyadatong nagkataimam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken makaindoryaan tinagan na. Ket kastamet a pagimagan tayo ken kitagabukan din sa santuan kay Iglesia na. Apo, idaton mi dati sakripisyo apag daydayaw mi ken ka. Idatag pumamet dagiti angheles iti saklang tadayag mo. Awaten kat asi aayat kat pagbalinan apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at ako makana kayo. Hasta kumamit ken Tagayo dagiti puso yo. Adala na sila tagay ya. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kanikin tumibe. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadag na nayon a Dios. Ta saan kami abumdeng amang ipunanat ken ka kadagiti Arkangeles ken Angeles yan tangay absublimet laeng ken ka apakaidaydayawam ken pakaitanhukam tamay karigat nga rod amay daydayaw dagiti Angeles ket babaeng ti pintas ken dayag na may pamatmat pinaipangpangruna kinatan-ok mo gapo ken Kristo nga Apo mi ket gapo ken Kristo ibunannad dagiti di mabilbilang nga Angeles tadayag mo ket da kami makidanggay kam kadakwada nga agrugbag ken ka ket ikantami dagiti pakaidaydayawam ket kunami Santo, Santo, Santo Iapo, at Diyos iti amin na paswa, tilangit ken dagalak nulay ti pakaidaydayawam, kusana iti kamatuan, manaydayaw ti umay tinagan ti Apo, kusana iti kamatuan. Pudno unay Apo abiid ka akina santo, kat si katigubuayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rote paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagito yadaton tapno pagbalinam kadi paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi Hesus Kristo isu ilisak bay ayaw na sila ayat ti pagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana intek kadagiti disipulos na ket kinunana alalin nyo, kat mga kay amin iti daytoy, ita daytoy iti bagi, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan na iti panang rabihida, nangalay iti kalis, nagyaman maninken ka, sa naginted kadagiti disipulos na ket kinunana, alahin nyo, katuminong kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kaalis ti darat. Darat ti baro, kinagnanayon at ulan. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso, laramidan nyo daytoy, apagilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Magkabalik ang krus mo, ken ikaw panagungan, inawang isalakan, sikahan, ulmuti sa managungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti dinapay ti biag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, amay kari kami, ngad ka dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia, manay sakna iti sangalubungan, kad parayrayom ti ayat na Diyusan. Laglagi pam met nilayo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglali pampay Apo dagiti kakabsat may pimusay na si inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kad makiranod kam to kinaing gasata na Virgen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo isuda na kapudno ang nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada magitantan-og ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayon ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, katuangon tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga sa dilangit, Malaydayo kumakinahal mo. Dunteng kumaki pagariang, matungpal kumakinakim mo, tito'y daga kasalinay. Itdem kadapang aldaw ito'y tikanaymi patinayon aldaw. Papawalan kaditi basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakay. Tinakamet baybayan umanogot iso-iso. Saratan ng kakitidagas. Dawatin mi kanang kaampo ti salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, idam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalain nga iti basol mailisi kami. Ti amin aniribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namagen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Pakuko ang tituray, ti panakabalit ng layo, iti agaray na dito sa O Apo mi ang Jesucristo, binunam kadagiti apostoles mo, kapya, ti ibatit kada kayo. Kapya nga gapo kanya, kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ti pamati ti iglasyam. Petkas may anurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasik kanukuana, ti kapyaken panagkaykaysa si kang agbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti Apo kan kanayon kumangad kada kayo. Hasta kumamet ka. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal may isa kada tayo. Iya kada tayo ang kapya. Cordero de Dios, Kata Samoy iti basbaso tinubong asya naman. Cordero Cordero de di Dios, Diyos na may kata iti basbaso tinubong asya naman. Cordero di Diyos na may kata iti basbaso tinubong item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kaliti basbasol ti lubong, nag-aasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako diyang may kalino may kakanya, nagtimesalay sa taong may magtunti kararo. Apo tinaraunan na kami ti tinapay ana ilangitan. Ti pan nakapapigsami ti kired nga inted na, ipaay mo kadita ti sidong, ti matalit apan nalaknib dagiti angheles, magnata masi mamaingel iti dalan ti pan nakaisalakan. Gapo ken Apo Jesucristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagariken ka, iti timpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. Kasta kumamit Bendisyon na ka. kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Galpasan ti na Santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Kaya man tayo Diyos.